kemuni tale Turaga ena bogi edaidai. Ni rawa ni keimami mai tiko ena loma ni rara ni koro vakaturaga oqo. Me mai rogo tale kina na domomuni na Kalou. Na domo ga ka se rogo mai na kena buli na vuravura. Basika kina na rarama. Na domo era se vakarorogo tu ga kina na ka bula, ka buli kece ga. Na domo Turaga, e kaya o Pita me keimami lako tale vei cei? Sa tu ga vei kemuni na vosa ni bula tawamudu. Ni vosa vei keimami, me keimami kalougata ena bogi edaidai Turaga. Turaga na Yalo Tabu, ni kauti keimami na vanua titobu ni nomuni vosa. Ni dolava na matai keimami me keimami raici kemuni kei na bula lekaleka keimami tiko kina. Ni bera ni keimami lesu tale yani vei kemuni. Vakalougatataka na nodra bula na luvemuni era tiko rawa ena bogi edaidai. O ira na vakarorogo mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. So era tu na idavodavo ni tauvimate. So era lako curuma tiko Turaga eso na dredre sega ni wali rawa vakatamata. Ia o ni vakatara me ra vakarorogo mai, mo ni tukuna vei ira ni tu vei kemuni na iwali ni leqa, na isau ni vakatataro, na neimami wainimate ena veimataqali mate kece ga. Me kakua ni dua e suka tale lala, me keimami na suka tale katoa kece ena matamuni. Ni rokovi kina na Kalou. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni. Dabe sobu tale ena bogi edaidai, vakalougatataki keda vata na Kalou. Toka mada na noda vakavinavinaka sara vakalevu vua na Kalou ena bogi edaidai. Ni da rawa ni mai sota ena loma ni koro vakaturaga oqo ka na isilisili ena draki totoka e vakarautaka na Kalou ki vei keda. Sa oti tiko na veikidavaki, au sa kidavaka saka tale tiko gone turaga na Dali Tuicama. Na vakalevu na kena vakatarai me vakayacori na veivakalotutaki oqo. Na vakalevu na kena tadola na yalo me rawa ni kune kina na vinaka ena dela ni nomuni vanua. Na tamata vuku duadua ena vuravura qai raica o koya na bula ni veiliutaki. Tamata vutuniyau duadua, tamata vuku duadua, e sega ni dua e siviti koya. Qai kaya o koya ni veiliutaki ga na yalododonu ena bula na vanua. Sega ni veiliutaki na vutuniyau, se veiliutaki na vuku. Ni veiliutaki ga na yalododonu ena bula na vanua. Na nomuni vakaio ena dela ni yalomuni vinaka, Kalou ena vakabula, vakalougatataka na nomuni vanua. Ra kidavaki tale tiko ga na gone turaga na Tui Drola kei na kena na veiwekani. Kemuni na yaco tiko mai na bogi edaidai ena veiyasai Yasawa. Au rogoca tiko ni voduadua tiko beka ga o ratou mai Viwa ni sega ni rawa ni ra lako mai ena kaukauwa ni cagi e lako tiko. Kidavaki kemuni na vakarorogo tiko mai valagi, na veiyasai vuravura, talatala qase mai Igiladi, kei kemuni kece sara mai Europe, mai Varanise, kemuni na vakarorogo tiko mai Northern Ireland, Igiladi, vaka kina mai Saiparusi, kemuni na tu mai na tokalau e loma, Sinai, Iraki, na Golan Heights, kemuni na vakarorogo tiko mai Amerika, ni bula vinaka. Ni bula vinaka na vara veimatalotu vaKarisito ni sema tiko mai Amerika. Kemuni na vakarorogo tiko mai Australia, ni bula vinaka. Na veiyasai vuravura tale eso. Dou bula vinaka na vakarorogo mai Niusiladi, talatala qase mai Niusiladi. Dou bula vinaka na tiko mai Palmerston North, talatala qase Manoa kei na matavuvale, tamai Misi kei tinai Misi, drau bula mata. Na vakalevu na nodrau lai maroroi tiko na gone. Drau bula vinaka na luvequ, Te kei Oni. La ni sa daumaka tiko na vuli. Drau bula vinaka na vakarorogo tiko qori mai Wellington, Nausuno Maraia, Naumairini, na vakalevu sara na vakarorogo tiko mai. Bula vinaka, Vilisoni Vaka, bula vinaka noqu tagane, vinaka vakalevu na lai veikau wavoki tu noqu tiko mai Niusiladi. Bula vinaka Dua Vaka, kila ni se tiko tale ga mai Niusiladi. Kemuni kece sara na sema tiko mai ena yakavi edaidai. Lesi Matai, bula vinaka vugoqu vakarorogo tiko mai. Kila ni sa cava na veitalatala. Maciu Kacilala. Na yakavi nikua ni bera tiko niu vunau, au vakavinavinakataka tiko na Kalou ni rawa ni vakatara me mai da sota ena bogi edaidai. Ni volavola tiko o Joni qai kaya o koya ni sega ni dua na ka e caka e sega ni cakava na Kalou. Baleta na vuravura oqo kei na ka buli, ka bula taucoko, na Kalou e control-taka kece tiko na noda veitosoyaki. Vei keda na tamata, kaya o Jeremaia ni sega ni vu mai vua na tamata sa lako tu me lewa na nona ilakolako, se vu mai vua na tamata me lewa na nona sala. Na veikalawa o taura e kauti iko tiko na Kalou. Noda tiko ena bogi edaidai eda marautaka ni da tiko ena dua na loma ni bai totoka, nona loma ni bai na Kalou. Rua na ka au dau vakadewataka tiko na loma ni bai ni Kalou, e rua na ka sega ni yaco kina. Matai, sega ni Kalou dau vakatovotovo. Sega tale ga ni Kalou dau vakacalaka. Sega ni dua na vakacalaka e yaco ena nona yasana na Kalou. Na vakacalaka e yaco tiko ga na yasana ni tamata kei na yasana ni tevoro. Na noda vakarorogo tiko mai na bogi edaidai, qo e sega ni dua na vakacalaka se vakatovotovo, e kila na Kalou na cava o lako curuma tiko kei na ka o na qai lai lako curuma. Koya sa sega ni o tiko nikua, se o vakarorogo tiko mai, baleta ni o online ga mai, o sa raica ni sa tiko na lako tiko na veivakalotutaki. Se vei kemuni na tiko na bogi edaidai, e dua e vakayarayarataki iko mai ka sa lesuva tiko mai na nomu veimataka. Dua na ka na noda dau sega ni nanuma rawa ni lekaleka na bula. Era vola na dau ni Vola Tabu, kaya o Jemesa, e vaka wale ga na kabu. Rairai ga mai vakalailai, seavu tale yani. E vaka ga ena kaya na daunisame, ni vaka ga rau veisau yadra rau le rua ena bogi. Dua ga yadra tiko, lako mai dua me mai take over, sa lako. Koya yadra tiko. E vaka ga ena mate. Sa udolu na kai Naisilisili ra sa lako. O ni sa lako mai na veisosomitakimitaki, vaka ga dua na veisau yadra, a tu tale tu mai qo ko ira na vakarau me ra mai veisosomitakimitaki. Mo sa lako iko. Sega ni dua na vo, sega tale ga ni dua na dro. Ia ka bibi tiko meda kua ni guilecava, ni sega ni lakolako ena lako tu ga, ena lai cava na ilakolako. E sega ni cava ga sa cava vakadua, o na tatamusuki. Eda raica na iVola Tabu eso na iyaloyalo e talanoataka o Jisu, na iyaloyalo vakaloloma ni tatamusuki, ni ra sega ni kila ni lekaleka na bula. Dua e talanoataka toka o Luke ni nona mate na tamata vutuniyau ka rau mate vata kei Lasarusa. Kalou e dau vakamatabokotaki, na Kalou e dau vakamataraitaki keda meda raici koya, na tevoro e vakamatabokotaki keda meda kakua ni raica na Kalou. Niu tukuna tiko meda kakua ni raica, sega ni o raica ena matamu vakatamata, o na raici koya ena nona vosa, ni o vakadeitaka ni dina. Tukuni ni dua na tamata vutuniyau vakaisulu ena isulu lokaloka lineni matailalai, marau vakalevu ena veisiga kece ga na nona bula. Qo na ka e saga tiko o vuravura me vakasinai tiko kina mo marautaka na veisiga kece ga ni tiko ena vuravura. Qai wele tiko o koya ni kila ni na cava na ilakolako. E dua na tamata dravudravua vakadavori toka ena mata ni nona katuba, e garova me kana mai na mema ni kakana ni tamata vutuniyau. Sega mada ga ni dua na gauna me kauwai kina na vutuniyau oqo, me vakalutuma sobu e dua na tiki ni madrai vua na vidikoso, Lasarusa. Qai kaya na iVola Tabu, a sa mate na tamata vutuniyau ka bulu. A sa mate tale ga o Lasarusa, sega ni volai ni bulu. Au kila ga ni sega ni bulu. Baleta ni sa sega tu mada ni kauwaitaki nona bula. O cei me qai kauwaitaka nona mate? Ia au marautaka na gauna ga cavuka kina na icegu nei Lasarusa. Na tamata vutuniyau dua na veibulu vaitamera. Na sinai beka na rosi, na senikau e kolotaki ena loma ni bulubulu, kei koya qai tuva ena taudaku ni bulubulu. Ia o Lasarusa, tukuni ni gauna ga cavuka kina nona icegu, era sa lako mai na agilosi, era qai mai keveti koya cake ki na lomasere i Eparama. Ni rogoca vakavinaka na wekaqu, ni o tiko na nona yasana na Kalou, na veiqaravi ni nomu mate sa tekivu sara ga i vuravura oqo na nona veiqaravi o lomalagi. Ra keveti koya cake tu ya ki na lomasere i Eparama. Ia o koya e bulu vakavinaka, levu na kena senikau. Au kila na vica sagavulu na vosa ni veivakacaucautaki na caka vua. Koya qai sagai koya cake na nona ilakolako lesu. Sa levu na nona sasaga me gu, sa lai yaco tiko ga ki na vanua ni rarawa. Tukuna vaqo o koya vua i Eparama, tamaqu Eparama, talai Lasarusa mada mai me tonisua na vusu ni qaqalo ligana ena wai, tara na yamequ, au sa mate na katakata. Kila na ka ga e matai ni yatuvosa nei Eparama, nanuma mai vuravura. Nanuma mai na isilisili, na vuravura lekaleka. Dua na siga eda na lesu. Na nomu ilesulesu mo vakadeitaka ni o na sega ni o kauta e dua na tiki ni nuku lailai ena isilisili, koya tiko kina so na baravi ni saravanua. Sega ni o kauta e dua na tiki ni co lailai tale ga ena dela ni vanua. O na lesu luvawale. Keda irogorogo, na keda irairai, na ka eda kilai kina ena vuravura ga qo. Eda na lesu luvawale tale. O Mosese e tagi toka o koya na ikarua ni, na iVakarua 29, na iVakarua 32, 29. Isileli Turaga, ke dua na ka me ra na vuku kina na Isireli, me ra dau kila vinaka tiko na ka oqo, me ra vakanananu ki na nodra iotioti. Ia ke o vakanananu ki na nomu iotioti mo totoka na nomu lesu, e dua ga na tiki ni Vola Tabu e vola na Vakatakila 14:13. Vola Joni, sa kalougata mai na gauna oqo na tamata ga e mate ni rau tu vata kei na Turaga. Ni na cegu mai na nona cakacaka, ena muri koya na nona ivalavala. Ni bula vinaka saka. Au se bera niu vunau, au via dolava ga na matamu kei na nomu vakasama, meu kila e sega ni dua na vakacalaka e yaco tiko na bogi edaidai. Da tiko nikua baleta e lomani iko na Kalou, ka o vinakata, vinakata o koya mo bula tawamudu. Na pamu ni uto e pamu tiko qori, sega ni pamu baleta me o yacova tale ni mataka. Tukuna vaqo ko Paula ni loloma ni Kalou eda sa sega ni vakaoti kina, e pamu tiko na uto. Ia na loloma oqo e tuberi keda ki na veivutuni. Ni pamu tiko na uto e tukuna veivutuni rawa. Baleta ko sega ni kila na sekodi ka tarava. Vinaka vakalevu na tiko na bogi edaidai. Vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai. Na rogo ni domo oqo kei na kena itukutuku ena rogo na bogi edaidai, ena dua na ivakadinadina ni o sa duri ena mata ni Kalou. Ke o via kaya au sega ni se rogoca, sega tale ga ni dua e tukuna vei au, na bogi nikua ena ivakadinadina ni na vakarau vunautaki vei iko na vosa ni Kalou, me rawa ni o lesu kalougata kina. Sega ni dua nomu idabedabe tiko mai eli, nomu idabedabe tiko ga mai Jerusalemi vou. Dabedabe totoka. Qai sega ni taya e dua na tamata, e vakarautaka sara ga na Kalou. Tukuna o Jisu ena Joni 14, au sa lako lai vakarautaka na tikina me nomudou, lesu tale mai. Kauti kemudou vei au mo dou tiko na vanua tiko kina. Nanuma, na ikalawa kece o toro mo kila ni dua na nomu idabedabe sa vakarautaka tiko na Kalou. Ia na nomu lai tawana ena vakatau na nomu digidigi ni bera ni cavuka na icegu. Vaqo na turaga vutuniyau ya vei Eparama, ke sa sega ni rawa ni takoso mai ke o Lasarusa, talai koya sobu mada ga i vuravura me lai tukuna vei iratou na wekaqu, me ratou kua ni muria mai na gaunisala oqo. Ke dua na tagi era cakava na kai Naisilisili, ka ra sa calata na bula tawamudu, ra via tukuna mai na bogi nikua, kua ni muria mai na gaunisala oqo. Dua ga na sala. Joni 14:6. O yau ga na sala, dina kei na bula. Sega ni dua ena torovi Tamaqu ena vukuqu duadua ga. Sa nuitaka ni na lako na ivunau na bogi nidai mo na vakatulewa tiko. Ka kece ena biu tu mai. Ni o tiko na dela ni vuravura, qo na vuravura ni dredre. Se o bilionea, se o vaka PhD ni vuku, se o vutuniyau, se vakacava na nomu kilai, ni butu tiko na yavamu e vuravura, o na lako curuma tiko na dredre. Dredre e yaco tu qo na vale ni tui mai Peritania. Na dredre e yaco tu na nodra vanua era tu kina na bilionea. Dredre e yaco tu vei ira na tamata bisinisi lelevu. Baleta ya na system ni vuravura na dredre. Ia ni o lade ga na nona yasana na Kalou, tukuna o koya, dou vakacegu, au sa vakamalumalumataki vuravura oti. Noda lesoni ena yakavi edaidai, tiko mai na vola i Maciu, wase 17, dua, rua tiko ga na tikina, tikina e 4 kei na tikina e 18. Vaqo na kena rogo: Sa qai vosa ko Pita ka kaya vei Jisu, na Turaga, sa vinaka na nodatou tiko eke, kevaka ko ni sa vinakata me keitou tara eke e tolu na vale vakacevaceva, dua me nomuni, e dua me nei Mosese, ka dua me nei Ilaija. Tikina e 18. Sa qai vunauca na tevoro ko Jisu, a sa lako tani mai vua, a sa bula na gone ena tiki ni siga koya. Au wilika mada ga na kena iVola Tabu vavalagi. Tikina e 4 na wase 17 ni vola i Maciu. Then Peter answered and said to Jesus, "Lord, it is good for us to be here. If you wish, let us make here three tabernacles, one for you, one for Moses, and one for Elijah." Tikina e 18, and Jesus rebuked the demon, and it came out of him, and the child was cured from that very hour. Eda rogoca tiko nikua na itukutuku ka matalia kina na iqo i Jisu. Se na ulunivanua ni veivakamataliataki. Vakatokai tiko the Mount of Transfigurations. Na vosa qo na trans, e dua na ka e vakadewataki. Translate, vakadewataki mai vavalagi, vakaviti. A ratou skit tiko na cauravou ni Yasawa, au sarava tiko na kena live tiko. A ra kerea tiko mai, dou vosa vakabau. Keimami sega ni kila. Ra vinakata na translations mai na Yasawa ki na vakabau. Au sa kaya vei Don, Don, raica, era kaya tiko mai, dou vosa mai vakabau. E vinakata tale na translations kea. Ia ni dua na ka e vakadewataki, transport. Kauti keitou mai Coral View i ke e dua na fiber. Na transfigured, e dua na ka e lai veisau na irairai. Na ratou lako yani na ulunivanua, ratou lako tiko e lewe tolu. Jemesa, o Pita, o Joni vata kei Jisu. Na ratou na lewe tolu qo dau vakatokai tiko the inner circle of Jesus. Na ivakatagedegede na nodratou bula vakayalo, ratou sa yacova kece na ikatolu ni vakatagedegede, koya sa tiko kina na nona vakaio o Jisu me ratou dau salavata. Nona vakabulai dua na gone yalewa, vakatokai me o, kaya o Jisu vua, "Talitha kumi." Au sa kaya vei iko, tu cake mai. Yabaki 12, bula na gone yalewa. A ratou lako tiko kina o Jemesa, o Pita, o Joni. Qo na ulunivanua ni veivakamataliataki. Na gauna sa ratou yaco yani kina i kea, tukuni vaqo sa Veisau na isulu nei Jisu. Sa vaka isulu vulavula. Na irairai ni drau ni uluna sa vaka na uca vulavula. Na yaloka ni matana sa serau mai. Na gauna ratou raica kina ya, dua na draki sa tarai iratou. Na draki ni tiko na iserau ni Kalou. Qai vaqoka o Pita, Turaga, sa vinaka na nodatou tiko eke. It is good for us to be here. Na draki ni qoli, na draki ni ka kece e vakacuruma o Pita, qai lai totoka ga ni sa donumaka na draki e veisau kina na vuravura me vakalomalagi, me veisau kina na draki ni vakaisulu vakayago me vakayalo, me sa vulavula. Kaya o Pita, e vinaka na tiko eke. Au via vunau tiko ena dua na ulutaga lekaleka ena bogi ni siga edaidai. Na vinaka e tiko ena nona loma ni bai na Kalou. Qo na vuravura ni vakasaqaqara vinaka. Se o tiko mai Igiladi, se o tiko mai Amerika, Niusiladi, Ositerelia, Tokalau e Loma, se na yasai vuravura cava ga. Na vuravura kece, au sa kaya oti, e tiko ga kina na dredre. Ia ni da vaqara na vinaka, Jemesa 1:17, rogoca, raici au mai, na veika vinaka kece ga sa na taka ga mai cake. Vuravura tiko kina na dredre, ni o vaqara vinaka, iko mo sema i cake. Sega tale ni dua na vinaka. Kaya e dua na turaga loya vei Jisu, vakavuvuli vinaka, na cava meu kitaka me rawata kina na bula tawamudu? Kaya o Jisu, o sa vakatokai au meu vinaka ena vuku ni cava? Sega tale ni dua e vinaka, e vinaka ga na Kalou. Au kaya tiko nikua, na vinaka o vaqara e tiko ena nona loma ni bai na Kalou. Sega ni loma ni bai ni talatala, se loma ni bai ni qase levu, se loma ni bai nei father, se loma ni bai ni peresitedi, se loma ni bai ni tui. Nona loma ni bai na Kalou. Tiko i kea na vinaka. Ni o calata na loma ni bai ya, na sega na vinaka. Na gauna lako yani kina o Jisu i Kalili, ratou qoli toka o Pita, qo na gonedau. Koya e kila o koya na draki, na matanicagi, na buto kei na rarama ni vula, na vanua cava me balalawa kina, sa kila sara tu o koya na mataqali ika cava ena lai qoliva. Na gauna sa mate kina o Jisu, kaya vaqo ko Pita vei iratou na tisaipeli, au sa laki qoli. I am going fishing. O kaya ratou kaya na kena vo, keitou na lako vata kei iko. Ratou sa biubiu mai na loma ni bai ni Kalou. Ratou qai lai lako yani na bogi ya, raica o Pita na matanicagi, matanicagi qo, na buto ni bogi qo, Taiperia. Na vanua qo au dau qoli ika kina, ika lelevu. Ena matanicagi qo kei na draki buto qo. Ratou qoli mai na bogi lai mataka. Sega sara ga ni dua na ka e rawa. Sega ni ratou kila ni ratou sa biubiu mai ena loma ni bai ni katoa me ratou vakaio ki na loma ni bai ni drava lala. Lako yani o Jisu, vaqo ko koya vei iratou. Na kena vakaviti, ragone, bau tu vei kemudou e dua na ka. Na kena vavalagi eda rogoca ni sa kila tiko o Jisu na ka e yaco tiko mai loma ni waqa. Tukuna o koya, children, you do not have any fish, do you? Sega ni dua na ika tu vei kemudou, se vakacava? Tukuna vaqo ko Jisu, drau sudra yani wai titobu, dou biuta na lawa, dou biuta na lawa ena mata ni waqa. Dou na rawata mai eso. Na drano o Kalili, sega ni wasawasa vaka tu qo e Yasawa me yaco Lautoka. Yaco sara yani i Bua, cauritaki vuravura. Ya na wasawasa. Io, Kalili e drano, ia vakatokai o koya me dua na the Sea of Galilee. Ia drano o koya. Na ika ra wavoki tiko. Ni dau katakata na siga, o ira na ika ra dro i vanua titobu. Sega ni dua voleka mai na vanua mamaca. Ia ni dau bogi buto, o ira kana sara ga mai vanua mamaca. Koya ko tukuna kina o Pita, qo, na draki qo, mai Taiperia. Ratou qoli mai na bogi lai mataka, sega ni dua na ka e rawa. Tukuna vaqo ko Jisu, dou baleta ga na lawa. Cast your net at the right side of the boat. Sega ni tukuna o koya the right hand side, no, the right side. Mai sa na donu. Qai kaya o Pita, Turaga, keitou qoli tu mai na bogi ka sigavaka. Keitou sega sara ga ni rawata e dua na ka. Ia ena vuku ga ni nomuni vosa. Sa qai vakaio o Pita me lade tale na nona loma ni bai na Kalou. Kaya na kena vavalagi, we toil all night till day breaks, and we caught nothing. According to your words, we will cast down the nets. Au sa dau vakadewataka na vosa oqo na toils. O sa oca. Vaka me dua na soqo e caka ni sisili. Ratou qai lai riu e ratou le vica. A vei kemuni na vakarorogo tiko mai, na nunu. Translate-taki kea. Kena vakanacula na riu. Ratou lai nunu tiko mai na bogi, sa lai mataka ratou sa liwa, ratou sa oca. Sega ni dua na ika, ia dua tiko na soqo e tiko. Ratou sa vosota tu, tou lai tovolea tale mada ga na vatu ni kawago i sana. Sa oca, e sa qai ga me rawa e dua na ka. That's toil. We toil all night till day breaks. And we caught nothing. According to your words, we will cast down the nets. Qo ratou sa veivosaki tiko qo. Ni sa katakata tiko na siga, sa cabe mai na siga, sa ra droi wai na ika. Qai gauna e tukuna o Jisu, dou baleta na sa na donu. Ko na ika ra droi wai ya, ra qai vivi kece mai loma ni lawa. Ni ratou vakasinaita na waqa ni Pita, sinaita na waqa ni Jemesa, ratou sasaga me ratou kauta i vanua, ratou yaco sara ga ni vanua me ratou tekivu tu na varika. Sa kaya mai o Jisu, dou mai katalau. Ratou qai lako yani vanua, ko na ika ratou vaqara i wai, tatavu tale tu ga o Jisu i vanua. Ka kece e vinaka o vaqara, e tiko kece ena nona loma ni bai na Kalou. Ka vaqo na iVola Tabu, ratou sa biuta na ka kece ga. Ko na ika ratou vaqara tu mai sa sinai tu ya, ratou sega tale ni qai via varia tu na ka, ratou kila, ka kece sa tu ga ena loma ni bai ya. Iko vaqaqara tiko na bogi edaidai. Na sega vakadua ni na vakacegu nomu vaqaqara me yacova na gauna o sa yaco kina ki na loma ni bai ni Kalou. Tukuna o Tevita na Same 27:4, qo e dua na tamata dau vala qo. Koya e vakatukuna na Kalou, iko na sega ni tara na vale ena yacaqu. Baleta sa rui tamata dau vakadave dra. Koya e vakadave dra ga, o koya sega ni dua e vakadavea na nona dra. Tekivu ga me vei Koliaci. Na bea, na laione, vakadavea o koya na nona dra. Sega ni dua e vakadavea na dra nei Tevita. E qai tukuna o koya na Same 27, na tikina e 1 ki na 4, a rarama ni noqu bula ko Jiova. O cei meu na rerevaka? A kaukauwa ni noqu bula ko Jiova, meu na taqeya ena vuku i cei? Ke ra sa tu veivalu e mataqu na mataivalu e lewe vuqa, au na sega ni taqeya se rere. Ke sa vakayacori na ivalu, dodonu me na vaka kina. Ke ra via kania na lewequ, era na tarabe ga ka bale. Ia o yau, dua ga na ka au sa gadreva, tikina e 4, oqori ga au na segata tiko. Au mai tiko ga na loma ni bai i Jiova ena veisiga kece ga ni noqu bula. Rogoca, qai kaya o koya, meu raica tiko na lagilagi i Jiova. Na cava na nona lagilagi na Kalou? Ni o drava, lako mai na nona lagilagi mo katoa. Ni o tauvimate, na nona lagilagi mo na bula vinaka. Kalou ena sotavi iko na bogi edaidai. Lako ga na nona loma ni bai na Kalou. Loma ni bai sa tu kece kina, ever ready. Na veika kece me baleti iko. Au kaya tiko nikua, na ka vinaka o vaqara e tiko ga na loma ni bai na Kalou. Sega ni nona loma ni bai na Kalou na All Nations. Sega ni nona loma ni bai na Kalou na Katolika se na Wesele. Sega ni nona loma ni bai na Kalou na CMF se na New Methodist. Sega ni nona loma ni bai na Kalou na Assemblies of God. Nona loma ni bai na Kalou na nona vosa. Tukuna o koya, kevaka dou sa tu vei au, tu vei kemudou na noqu vosa, ka kece ga dou na kerea. If you abide in me and my words abide in you. The word abide, to act according to the law. Ni ko sa cakava tiko na tevoro mo lotu, kua ga ni yaco na nona loma ni bai na Kalou. A sa sinai vutuniyau na lotu nikua, na vakaloloma, na dravudravua. Baleta era lotu ga, era sega ni yaco na nona loma ni bai na Kalou. Ya na ka sa cakava tiko na tevoro nikua. Mo lotu. Au sa ka 50 ni yabaki qo na noqu dau ni veivakalotutaki. Yabaki qo. Ka 50. So vei kemuni na vakarorogo tiko se bera sucu, au sa veivakalotutaki tiko. Au kila na veitabayabaki kei na ka e cakava kina na tevoro. Au kila na gauna se qai tekivu veivakalotutaki mai ki na 1975 to 78. Na yalo e dredre ni lesu vua na Kalou. Rawa ni da lolo tu loma ni rua na macawa. Veivakalotutaki, kalougata me lima mada ga e soli bula. Yacova mai na 1980s, me lako mai, sa tasoro mai na yalo ena loma ni bai ni Kalou. Ni vosota, loma ni bai ni lotu ni veivakalotutaki. Sa raica o Setani ni sa sega ni control taka rawa na yalo mai tutuva, sa qai lako tale ga mai o koya e loma ni bai ni lotu. Na ka me mai saga o koya, mo lotu tiko, mo kua ga ni o bula ena vosa ni Kalou. Baleta na vanua ya ena namuraki iko tiko kina o koya. Au kaya tiko edaidai, na vinaka o vaqara e tiko kece ena nona loma ni bai na Kalou. Setani sa tu sara tu ga loma ni valenilotu qo. Veimatalotu kece. Me rawa ni o lotu tu ga, sega ni o bulataka tiko na vosa ni Kalou. Na vosa ni Kalou ena Kalou sara ga vakataki koya. Tukuna tiko na Joni wase 1, sa Kalou na vosa. The Word was God. Se macala vei au, o bulataka tiko na vosa ni Kalou, sega. O vakatabuya tiko na ka e vakatabui. E biu tiko na ka e dodonu me biu. Sa caka tiko na ka e dodonu me caka. Ke o cakava ya, au kaya vei iko, ena mata ni Kalou ko e talai au mai, iko e dua na turaga, marama, cauravou, goneyalewa kalougata. Baleta na vinaka ena cici mai vei iko. Sega ni o vakaciciva na vinaka. O, vinaka vakalevu Jisu. Au lako tiko mai na bogi, sa veiqiriyaki, au qai vuka tiko ga mai na otioti ni noqu vuka mai Nausori. Meu lako mai Nadi. Au sa veiqiriyaki na veiotela taucoko. Sa sisinai kece ga. Au vakavinavinaka sa qai qiri yani vei iratou na Tanoa International mai Votualevu. O io, e lala tiko, 499. Dua na bogi. Sa no choice, au lai moce. Sa donu. Au sa bero biubiu mai Luvuluvu, ratou vakarau tiko e vica na marama ratou lako i Marshall Island. Vica na turaga, ratou lako dua na mission. Ratou mai talatala, ratou tama mada, e, mai, mai. Dou lai vei? Lako i Marshall. Kemuni tale ga ni lako i valagi? Sega. Au lako ga e Sawa. Lako mai na sore ni kau. Yaco mai keirau qai sota tale kei Leone Nakarawa. Bula vinaka Leone. Vakalougatataki kemuni na Kalou. Ni lako i vei? Au sa lako ga qo meu lako na hotel. O koya vakarau vuka tiko i Varanise. O ira dua ga na isau ni juice. Sa soli rawa tale mai kea na isau ni noqu hotel, e vo tale na ilavo. Na Kalou ena sega ni o na vaqara na vinaka, ena cicivi iko mai na vinaka. Na iVakarua 28, tukuna vaqo na Kalou, kevaka dou sa talairawarawa vakaidina ena noqu vosa, cakava na ka kece ga kau sa vakarota vei kemudou, na Kalou ena qai laveti iko cake, matai ya. Mo dou uasivi mai vei ira kece ga na veimatanitu ena vuravura, na ka ni veivakalougatataki oqo ena yacovi kemudou. If you diligently obey the word of the Lord your God, and do what I commanded you today, the Lord your God will lift you high above all nations of the earth, and all these blessings shall come upon you. Na blessings, na vinaka, sega ni o vaqara, se o via namaka, ena cici ga mai. Ka vinaka o vaqara e tiko ena loma ni bai ni Kalou. Yabaki qo sa 80 na pasede na kaiviti dravudravua. 80 na pasede. Kaiviti kece eda lotu kece vaKarisito. Ena Kalou, noda Kalou, e nona o vuravura kei na veika kece e sinai kina. Vei ira kece volai na iVola Tabu, tukuna vaqo o Setani baleti Jope, kaya koya vua na Kalou, au sa sega ni rawati Jope. Ni o ni sa viribati koya, nona vale, nona ka kece, ena veiyasana kece ga, a sa yaco kina me tamata vutuniyau o koya ena loma ni vanua. Kalou ena vakalougatataki iko. Oti na lotu qo na Kalou sa na restore-taka mai vei iko na veika kece sa yali. Na Kalou ena laveti iko cake to be the head, not the tail. To be above, not beneath. But you have to make a quality decision. Come into the word. Lako mai na nona iserau na Kalou. Lako mai ki na loma ni bai ni Kalou. Milioni na turaga na marama i vuravura qiri mai vei au. Ko na vanua veivakalotutaki kina era kaya, "Ei, au sa lotu, au sa cakava qo, au sa cakava qo." Sa qai sega ga. Sega, sega ni vinakata na Kalou na lotu. Kalou sega ni lako mai me mai rawa na lotu. Kaya o koya, au sa lako mai me rawa na bula. Na bula e rawa vakalevu sara. Ia na bula e tiko ga ena nona loma ni bai na Kalou. I am the life, the Zoe life. Ena vosa vakaIperiu na Zoe, the God kind of life. Na bula ya, ke lala tu mada ga na taga, na vakacegu sa qai vuabale ga. Ia ni o yali mai na loma ni bai ni Kalou, sa dua na ka na nomu lomaocaoca. Tukuna ga dua na qase mai vei na koro ya, kemudou na ogaoga sa tu qo, ratou bera ga na dau buli lavo. Sega tale ni bera na veisaumi, bera sara na buli lavo. Ia na lako mai na loma ni bai ni Kalou, e bera ga na oga. Baleta na cava? Koya na yacana o Jiova Jaire, na Kalou dau veivakarautaki. Na yacana o Epenisa, na vatu ni veivuke. Koya o Imanueli, e tiko vata kei keda. Na vinaka o vaqara tiko, tiko na nona loma ni bai na Kalou. Sa saga tiko na vu ni ca ya mo lotu, mo kakua ga ni o bulataka na nona vosa. Na vosa ni Kalou e sega ni vakavuvuli ni Kavitu, Wesele, se Katolika, se All Nations. Na vosa ni Kalou, na Kalou sara ga vakataki koya. Oya sega ni dua kina qo, o ratou na Kavitu, ratou qori, o ratou na AG qori. E? Sega. E noda kece ya, baleta na Kalou sara ga ko na Kalou ko e lewa tiko na noda icegu ni bula, o koya e nona vosa. Ka vinaka kece eda vaqara, tiko vua na Kalou. Vei kemudou na vakarorogo tiko mai Amerika, Igiladi, Australia. O, vakavinavinakataka dua na youth mai Amerika. Na caka tiko na conference ni youth na December. Na qai lako muri na conference levu ni soqosoqo lotu All Nations. Na caka e Lautoka qo. Qai rogoca ni dua na youth mai Amerika. Koya e se sega tu nona pepa, nona green card. A dede na nona tiko mai kea, sa lako na veitalanoa ni lako mai. Sa uqe na yalona. A sauma tale ga o koya na nona ivodovodo. Ei, a ra kaya vua na vo ni youth ko ra sa rawa tu nodra pepa. Io, se bera rawa na pepa, na lako ga sa sega ni lesu tale mai. Au na lako e Viti, au na lesu tale mai. Sauma sara ga na ivodovodo ya, lako mai na email. Sa approve taki tu mai ni sa soli na nona green card. Ena nona loma ni bai ga na Kalou. Sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou. Au sa lako oti New Zealand, au lako oti mai Australia ni sega na noqu visa. Au curu ga i Australia, au lai dolava dua na valenilotu i Iraki. Lako Australia, qai vuka toka sobu i Singapore, lako i Dubai, a qai lako i Papiloni, dola valenilotu, lesu tale mai. Lesu tale mai Australia, sega tu na noqu visa. Lako ga ena vaqo, curu. Baleta na cava? E nona tiko na Kalou na vuravura kei na veika kece e sinai kina. E rawa tiko vua na Kalou ya. Tukuna vaqo ko Pita na italanoa eda rogoca nikua. Qo matai ni gauna me qai vakila kina o Pita, tukuna o koya, sa vinaka na nodatou tiko eke. It is good for us to be here. Dua na vanua vinaka vakila o Pita. Baleta e matalia kina e dua na draki. Raici Mosese, Ilaija, qai raici Jisu. Mosese ko ra sega sara ga, qai buluti koya ga na Kalou. Kevaka me ra raica na ibulubulu kei Mosese, ke ra qaravi Mosese. Ilaija kawa bulabula. Ira na Isireli so se ravi tu ga na vunau i Mosese. Na gauna nei Jisu, e keitou na tisaipeli nei Mosese. Ia era sega ni kila na vanua bulu kina o Mosese, buluti koya ga na Kalou. Qai ratou basika vata mai, sa tu o Mosese, sa tu tale ga o Ilaija ko kawa bulabula, o Jisu. Ratou sa sega ni kila tu e vei iratou qo. Qai rogo mai dua na domo mai lomalagi. O koya ga qo noqu gone ni toko. Dou rogoci koya. This is my beloved son. Listen to him. Io cei ya? He is Jesus. And who is Jesus? He is the Word. And the Word is the presence of God. Nona loma ni bai na Kalou. E tiko vata kei keda na Kalou na bogi edaidai. Da vakavinavinaka caka ni sa tiko. Yawa na isulu o Tokara e tiko o koya na vanua e soqoni kina rua se tolu cavuta na yacana. Sa tiko, sa cavuta vakavica na yacana na bogi edaidai. Koya sa ready tu qo me sotavi iko. Iko mo lako ena nona loma ni bai na Kalou. Ni o lako mai vei nona loma ni bai na Kalou, na ka o calata tu ena 3 na yabaki se 1000 na yabaki, rau na sotava ena dua ga na sekodi. Tagi tiko o Patimeo na mataboko ni a sucu mataboko. Qai rogoca o koya ni dua na rorogo, dua na gauna me qai rogoca kina o koya na rorogo ni domo ni yava era pasitaki koya. Qai vakatataro, na cava sa yaco tiko e Jeriko? Kaya o Jisu na kai Nasareci sa takoso tiko qo. Ia o koya sa vakarorogo makawa tu, sa rogoca ni o koya vakabula na vukavuka, vakabula na paralasi. Sa rogoca tu o koya ni talanoa, ra talanoataka na matarai. Na gauna rogoca o koya o Jisu sa takoso tiko, kaya vaqo na iVola Tabu, a tekivu me kaci o koya, "Jesus, the Son of David, have mercy on me." Jisu na luve i Tevita, lomani au mai. Kaciva o koya e rua na yaca, the two covenant name. Kei na loloma titobu ni Kalou, the mercies of God. Na mercy, the mercies of God, qoka e drodro sara ga mai from the mercy seat of God. Nona idabedabe ga na Kalou, dua na mataqali loloma e drodro mai kea, me special vei ira era tiko ena nona loma ni bai na Kalou. "Jesus, the Son of David, have mercy on me." Qai sega ni cakava rawa o Jisu e dua na ka. Kila o koya ni mataboko tiko o Patimeo, kila o koya ni via rai, qai sega ni cakava rawa o koya e dua na ka. Kila na ka qai tukuna o Jisu, "Lako mai ke vei au. Come into the presence. Come to me." Qai sagai koya o Patimeo, rogoca na, kemuni na wekaqu. Ni veigauna o vinakata kina mo bula ena nona loma ni bai na Kalou, ena taura e dua na ivalu mo na valuta. Sega ni dua ga na taya me tu ga vakaveitalia. Dua na tukaqu mai na koro, o koya sega ni lako i Solomoni. O ratou na mataivalu ga i Baniwai. The home guard, o ira na vavodo kako. Vinakati ga so na ka me kau Solomoni, so na ka me kau Solomoni, ratou lako na vavodo. Qai dua na gauna era bati na ex-serviceman i Suva. A dara tale tu ga mai o koya dua na medal ni Solomoni. Au tarogi koya, "Tukaqu, iko lesu tale ga mai Solomoni?" Kaya o koya, "Sega. Ia na medal ni Solomoni o dara tu qori." Io, na gauna ga ra sa lesu mai kina o ira mai Solomoni, a kaya vei keitou na turaga na italai sa bale, Ratu Sukuna, kemudou tale ga mai, kemudou tale ga mai na sega ni lako i Solomoni, dou sa lesu mai Solomoni. Au kaya, "Sega, na medal ni butuka. Da vula ono ena buca ni valu, e qai entitled me dua na nomu medal." Sega ni o koya vakavodo kako tu ga ena wavu me sa dua na medal mai Baniwai. Koya sega ni ka ni nomu lako tu ga vakaveitalia me sa soli yani na veika e vakarautaka na Kalou ena nona loma ni bai. Kaya o koya vei Patimeo, "Come to me. Come into my presence." Qai lako yani. Sasaga yani o Patimeo qai yaco rawa yani kea. Na gauna yaco yani kina o koya na loma ni bai ni Kalou, qai kaya o Jisu, "Tukuna ga mai na cava meu cakava vei iko." Ka kece o vinakata tiko qori, rawa tu ga na bogi nikua. Lako ga kina nona loma ni bai. "Just tell me what you want me to do for you." That blind man said, "Lord, I want to regain my sight." Ke o rogoca na vosa vavalagi ya, koya e via tukuna vei Jisu, "Au sega ni dodonu meu mataboko, me lesu mai vei au na noqu matarai. But au a buli meu ucuya na Kalou, Kalou sega ni Kalou matarai, I want to regain my sight." Jesus said, "Receive your sight." You can receive your healing tonight. Bogi ga qo iko sa rawa ni ciqoma nomu bulabula vinaka, bula balavu. Rawa ni ciqoma na bogi nikua na nomu vutuniyau veivakalougatataki, the financial prosperity. Rawa ni ciqoma nikua na nomu bula vinaka ni matavuvale. Na cava ga o vaqara, rawa ni sotavi iko na Kalou na bogi edaidai. O ira era kaya galu, mataboko. Ra qai kidacala ni sa kaila tale o Patimeo. A sa rai. Ira mada ga era vaqara tiko me ra bula. Sega ni dua e yaco na nona loma ni bai na Kalou. Sa oti tiko na va na bogi. Sa rogo tiko na domo ni Kalou. Cava o sa lako curuma tiko ena va na bogi sa oti? Au dau kila noqu veivakalotutaki dau tolu ga na bogi. Ke balavu. Sa rogoca ni sa dua na macawa. Kena ibalebale sa balavu sara ga na nona vakasagai iko tiko na Kalou. Koya vinakata o koya mo bula. Me qai vakarauta tu o koya na draki totoka. Me rawa ni o ra dabe tu kina vakavinaka. Mo rogoca na vosa ni Kalou. Ira kece era lako tu ra sega tu vakadua ni ra vinakata na bula, sega ni dua e yaco vei Jisu. Au kaya tiko na bogi nikua, na nomu, na vinaka o vaqara, e tiko na nona loma ni bai na Kalou. Na gauna qoka na kirimu kece ni vinaka, sa kauta kece vakadua na Kalou ena nona loma ni bai. Sa sega tale ni dua na vinaka e tiko dua na yasana. Ke o vinakata na vinaka qo, iko sa lako ga mai kina nona loma ni bai na Kalou. Tukuna tiko na Same 94:10, e vinaka e dua na siga nomuni loma ni bai, e ca e 1000 na siga ena veitikina tani. Vakadinadinataka o Patimeo na gauna sa tukuna kina o Jisu vei koya, lako mai ke vei au. Come to me. Matai ni ka qai cakava o Patimeo, duri, qai luvata tani o koya na nona kote. Na kote ya e volai tu kina public beggar. Nodra bula na Isireli na tamata me cakacaka. Mataboko se o lokiloki mo cakacaka. Ena nona cakacaka o koya na kerekere, qai label taki tu ena public beggar. Me ra raica na kote, ra vukei koya. Na matai ka sara ga luvata tani o koya, me kakua ni label taki ena dua na label ni ka e sega ni dodonu me tiko vua. Kemuni na wekaqu i Yasawa, na nomuni kirimu ni vinaka ra sa mai kauta kece na kai valagi. Baleta ni ni sega ni via vuli vinaka. Au kaya vei iratou mai Siamo, rua tu na otela levu, na Marriott, na Intercontinental. Kemuni na itaukei ni qele, ni qai lako tu ga ni lai pota tu, ni housekeeping tu. A na ka rawa ni cakava na tevoro me o oca tu, sega ni taura na kirimu ni nomu bula. Baci lako mai qo dua na waqa vou, sa cerevi. Cerevi vakatolu. Ia ni na sauma ga nomuni vodovodo. Sigi cerevi ga sa free. A na ka ena cakava tu na tevoro. Bokoca tu na matada. Meda rai tu, da sega ni raica. You look but cannot see. Lako mai nona loma ni bai na Kalou. Veika vivinaka tu kea me baleti iko. Veika lelevu e vakarautaka na Kalou. O, kua ni vuli, sega ni dua na ka luvequ. Na baravi sa tu qori, na hotel sa tu qori. Qai lai broom tu ga i veinuku. Qai nodra toka na kai valagi na kirimu. Na Kalou ena vukei iko mo tamata rawa ka, to be the head, not the tail. Baki sa oti au winitaka na National Farmers of the Year. Viti. Rua na noqu icocovi. National Farmers of the Year, National Crop Farmers of the Year. Dau winitaka tiko ga na kai China, kai India. Au na matai ni kai Viti au winitaka. Ra qai kaya, ratou na agriculture, ratou kurabui ni kai Viti qai talatala. Au kaya vei ira talatala, rairai, dua na label duatani da label taki tiko kina o keda. Na vakaneketai ga, caqe veva wavoki tu. Sogota sara ga i kea na gusudra era dau kaya tu ni ra talatala ra sega ni dau teitei. Sega. Sa dua na ka na veivakalougatataki tu na qele. Oti ga au sa volia tale dua noqu belavu. Dua na dairy farm. Koya rau vuli tiko noqu cauravou qo mai Niusiladi. Rau lai vulica vinaka mai na ka ni belavu. Levu tale na ka lelevu e tu ena cakava na Kalou. Keda tiko ga na nona loma ni bai na Kalou. Kalou rawa ni vakamilioneataki iko. Ke sa tu mai na nona ituvatuva milionea, koya mada ga ni sega ni tarova rawa. Kemuni na tiko mai Amerika, Niusiladi, Australia. Kila ni dua tiko na tiki ni Vola Tabu, the wealth of the wicked will be handed over to the righteous. To the righteous, not the church goers, the righteous, your right standing with God. Rawa ni kauta mai dua na bilionea qori, Me mai release-taka vei iko na nona veivakalougatataki na Kalou. Ka lelevu na vakalougatataki na nomuni bula. A ra lako tu mai qo ya sa o ira na millionaire. Ni sega tu ni kila. So era kauta tu mai na iyau me nomuni. Iko mo na lako ena loma ni bai ni Kalou. The wealth of the wicked will be handed over to the righteous. Kaya o Pita, Turaga, sa vinaka na nodatou tiko eke. It is good for us to be here. Sega ni o Kapenaumi, sega ni o Kalili, sega ni o Taiperia, Turaga. Au sa tovolea kece na draki ya. Sa totoka ga. Ia ratou tu dua na ulunivanua. The Mount of Transfiguration. Qai kaya o Pita, totoka baleta na draki ga ena loma ni bai ni Kalou. Draki totoka duadua. Sa rauta na noda vakalusi gauna ena loma ni bai cala. Niu qai vunau tiko yani qo, iko sa kila tiko na Kalou sa vosa tiko vei iko. Niu dau vunau, vunau tiko qo ka na vakatokai tiko vaka-Iperiu na Logos, the written words. Au vunau tiko qo na Maciu wase 17, tikina e 4 kei na tikina e 18. That's Logos, the written words. Niu vosa tiko yani qo ni vunau, na Kalou sa vosa tale tiko ga vei iko. A vakatokai the Rhema. Rhema kena ibalebale, a specific word given to a specific person under a specific circumstances. Dua na draki o curuma tiko, qai talai au mai na Kalou mo vunautaka the Logos, koya qai vakadewataka vei iko the Rhema, your personal word from God. Na Kalou sa vosa tiko vei iko. Iko sa rogoca tiko na domo ni Kalou, sa rawa ni o vakatu qo i loma. E dina Turaga. Ia Turaga. Noqu na itukutuku. E dua tani na ka au vunautaka tiko yani, na Kalou sa lai vakadewa. Se via kaya ko, luvequ, rogoca qo, cakava qo. Au na laveti iko cake. A vinaka o vaqara, tiko na nona loma ni bai na Kalou. Au sega ni mai tukuna qo baleta ni italatala, sega. Au mai tukuna ga qo ni dina ga na vosa ni Kalou, tukuna o koya na Jeremaia 1:12, o yau wanonova tu ga na noqu vosa meu vakayacora. I'm watching over my words to perform it. Ni o vinakata me perform na Kalou na nomu bula, lako mai. Nona loma ni bai. Loma ni bai na nona vosa. Kalou na bless-taka na nomu bula. O, au tiko mai Igiladi na 2000, yabaki 2000. Lai veivakalotutaki tiko, se qai matai sara ga ni British Army ra yaco yani, lako Northern Ireland. Vakalotutaki ira kea. Lako tiko sa vuka mai Igiladi. Au sa raica tiko niu vuka tiko sa dua na ka na oca niu lai transit tu i Amerika, apply-taka noqu visa ni Amerika. Apply-taka, ratou tarogi au ga dua na taro. Iko vakaluveni? Io. Tu kina nona multiple visa, 10 na yabaki ni Amerika. Oti au lesu tiko mai Igiladi, au sa mai tiko i Los Angeles, meu waraka na rua na siga, meu sa lako mai kina i Viti. Tiko i kea, sa vosa vei au na turaga, iko mo na veivakalotutaki Amerika. E 250 na dola ni Amerika tiko vei au. Ai, na ilavo. Ena vinakati na otela, na sau ni otela. Au sa mani lako sobu mai, au qirita dua na noqu nana lailai, tiko mai Amerika. Na, iko tiko i vei? Au tiko i Petaluma. Na ivodovodo i ke, au tiko qo i LA, mo lako yani keri. O, luvequ lako mai. Vaka ga o lako mai Niusiladi, vaka ga o lako mai Labasa i Suva. Au kila, Labasa i Suva na gauna ya se bera mada ga ni 100 na dola. O, sa rauta na 250. Au sa yaco yani na airport i Los Angeles. Qai tukuna vaqo vei iratou i kea, e 360 vakacaca na dola one way. Kena ibalebale, au na vinakata tiko me 800 na dola meu return. Au tu vakadua tu kea, sa cici mai dua na marama ni valagi, tarogi au o koya, iko via lako i vei? Au via lako tiko i San Francisco, meu lako i Petaluma. Mai nomu passport. Cici ga o koya lai. Kea sa lesu tale mai o koya, solia vei au noqu boarding pass vata noqu passport, tukuna o koya, sauma ga e 58 na dola return ticket. Vanua cava o lako kina ni o tiko na nona loma ni bai na Kalou? O lako yani qai tukuna o koya, o iko na sega ni o vuka direct i San Francisco. Io, iko na vuka cake tale vaqo i Saint Louis. Qai lai veisau kea na waqavuka, o vuka sobu i San Francisco. Sa donu. Au lako yani wawa toka meu lako i Saint Louis, au raica dua na turaga ni valagi. Au lako yani, au kabi vakavoleka sara vua, au smile yani, au kaya, "How are you?" "I'm good." A tekivu sara ga meu release-taka vei koya na message. Lako tu ga na message, a qera na wai ni matana. Au tukuna vei koya, kila o Jisu ko tukuna tiko qo vei iko. Koya tu sara tu ga na kedaru maliwa qo. Ke o vinakata me sotavi iko, rawa ni solia sara na nomu bula nikua. Tukuna o koya, au sega ni soli bula, e au sa backslide tu. Meu recommit ga mai. O murimuri na masu qo. Oti ga na masu ya. A tukuna o koya vei au, o iko lako tiko vei? Lako tiko qo me lai tekivu na isoqosoqo lotu i San Francisco. Qori na noqu card. Qo e dua na loya levu mai Amerika. Ni vinakata dua na ka vakalawa baleta na isoqosoqo lotu, au sa na cakacakataka. Lako yani vuka sobu i San Francisco, lako yani au sa lai duri tu ke, ratou lako mai. Va na turaga, dua na marama. Au smile yani vei iratou. Lako i vei? Au lako tiko i Petaluma. Keitou lako sara tiko i Petaluma, vodo mai. Loma ga ni motoka au mission-taki iratou kece kina. Se bera dua na wavu tiko mai kea mai San Francisco na Golden Gate. Bera ni kea sa ratou qeqera na wainimata. Au kaya vei iratou, rawa ni kele ga na motoka i keri, mo dou solia na nomudou bula vei Jisu. Ratou soli bula kece kea. Koya sara ga na draiva. Tekivu o koya me talatala mai Amerika. A toso kea na soqosoqo lotu. 250 na dola na Kalou se rawa ga ni toso. Baleta da tiko na nona loma ni bai. Loma ni bai ni Kalou sega ni kauwaitaki kina na ka e tiko vei iko. Baleta na ka e tiko vei iko e sega ni cakacaka kina na Kalou. Koya e cakacaka ga na ka e tiko vua me baleti iko. Kaya o Pita, sa vinaka na nodatou tiko eke. It is good for us to be here, Lord. Me tou sa tara ga e tolu na vale vakacevaceva. Dua nomuni, dua mai na Ilaija, dua mai nei Mosese. Ratou sa vinakata o koya me ratou tautauvata kece na le tolu qo, qai vaka mai qo na Kalou, no. This is my beloved son. Listen to him. Sega ni o Mosese, sega ni o Ilaija. Listen to him. Baleta o rau ya, sega ni dua na power e tiko vei rau me rau, ni rau bless-taka kina e dua na tamata. Na power ga e tiko vei Jisu, na vosa ni Kalou, koya e rawa ni kauta mai vei keda na vinaka. Kena bogi edaidai. Gauna ratou sa lako yani kina o Jisu, qai mai tagi e dua na tama ni gone, isa, Turaga, na luvequ e tauvi manumanu soni tiko. Au kauti koya vei iratou nomuni tisaipeli, ia o ratou na tiko i ra, sega ni o Jemesa, Pita, Joni, ratou na kena vo. Qai ratou sega ni vakabulai koya rawa. Qai kaciva mai o Jisu, qai vunauca, yali vakadua na manumanu soni. Bula na gone ya, qai vaqo ka, o ratou na vo ni tisaipeli, na cava keitou sega ni rawata kina? Kaya vaqo o Jisu, dou tamata yalo vakatani, vakacava mada na kena dede noqu tiko vata kei kemudou, dou sega ni rawata mo dou vakayagataka na kaukauwa? Ira qo era sega ni vakacemuri vakaveitalia, e rawa ga na lolo kei na masu. Ni gauna da sa tiko kina na nona loma ni bai ni Kalou, na loma ni bai na Kalou qo e dua na draki ni noda bula, na vaqaqara kaukauwa. Lolo na masu me cemuri kina na veiyalo ca kece ga. E rauta me kaya o Pita, totoka na tiko i ke, baleta o koya sa vakila tiko ni sa tiko rawa ena nona loma ni bai na Kalou. Marama tu drau balavu, oti vei ira kece na vuniwai. Fail kece vakadua na wai ni mate. Sa qai vakila o koya ni sa levu cake tiko ga na mate. Qai kaya vaqo na iVola Tabu, when she heard about Jesus. Gauna e rogoca kina o koya na itukutuku kei Jisu, o na tara ga na tutu ni sulu, o na bula. Sekodi ga e tara kina, e yaco yani o koya ki na vanua e tiko kina o Jisu. Ena nona loma ni bai na Kalou. Mudu vakasauri na idabedabe. And the flow of her blood was dried up. Vica na marama ni vakarorogo tiko na bogi edaidai, na isilisili, Niusiladi, Australia, Amerika, England, tu drau balavu sa sega ni mudu. Na bogi ga nikua dou na bula kina. Sega tale ni qai mataka. Baleta na Kalou oqo sega ni Kalou ni mataka se na noa. Na noa sa oti, mataka se bera mai. Kaya o koya, edaidai ga na siga ni bula. Edaidai na siga ni veivinakati. Na vinaka o vaqara e tiko kece ena nona loma ni bai na Kalou. Au sa dau talanoataka tiko niu taroga dua na vuniwai, dau ni veisele. Na cava mada na turu drau balavu? Kaya o koya, na katu ni gone sa kensa. Ni sa kensa na katu ni gone, sa na kacakaca bote mai na dra ena veilalaga ni katu ni gone. Na cava na kena iwali? Me na sele na marama ya, biuta yani kece vakadua na katu ni gone, ena qai bula, sa na sega ni na vakaluveni tale. Ia na siga ya tukuni tiko vaqo, she went to many physicians. Physicians, they are doctors. They are specialists in medicine, not in surgery. Ra kena dau ga ni soli wainimate. Ra sega ni dau ni veisele. Se bera na veisele na gauna oya. Na gauna e lako yani kina na marama oqo qai tara na tutu ni isulu nei Jisu. Na gauna e tara kina, tukuni vaqo ni mudu vakasauri. A sega ni dua na veisele e caka. E kau tani ga na kato ni gone cancer. Biu yani e dua na kato ni gone vou. Ena sekodi vata ga ya. Baleta na vinaka o vaqara. E tiko kece na nona loma ni bai na Kalou. Sa vakila sara ga o koya na mani sa bula vinaka. Qai kaya o Jisu, e dua sa tarai au. Somebody touch me. Se via kaya o koya, e dua sa yaco mai na noqu loma ni bai. Somebody touch me. And who is that somebody tonight? Ena loma ni koro oqo. Maybe going through battles of life. Dua na ka o lako curuma tiko. Na Kalou sa takoso tiko na isilisili. Sega ni o keitou oqo, sega ni o yau, au vunau tiko oqo. Na Kalou e takoso, baleta o koya Kalou yalo, ena vakayagataka e dua na yago. Ena ka au vunau tiko nikua. Koya kila tiko koya na ka o lako curuma. Kila tale tiko ga na kena iwali. Dua sa tarai au, kaya o Pita, Turaga, na udolu tu qo ra digiti kemuni taucoko, ra tarai kemuni. Ni qai kaya e dua tarai kemuni, sega. Au vakila ni dua na kaukauwa sa drodro tani mai vei au. Na kaukauwa ga ni sa yaco yani na marama oqo ena nona loma ni bai. Tukuna na marama oqo ka, sa mai cuva, au a tarai kemuni. Qai kaya o Jisu vei koya, luvequ yalewa, sa vakabulai iko na nomu vakabauta, mo mate, mo bula mai na mate ca kece ga. Daughter, your faith has made you well. Na vakabauta, sega ni o vakabauta ni o lai lotu. Faith comes by hearing by the word. Vakabauta ira na tamata era sa bula ena vosa ni Kalou, ka ra sa tiko ena nona loma ni bai na Kalou. Kaya tiko o Pita, sa vinaka na nodatou tiko eke. Au vakila e yaloqu ni Kalou sa yaco yani vei iko. I can sense within my spirit that God start to move in your life right now. Kalou sa tekivu me toso, via kaya vei iko, luvequ, tonight is your night. Bogi ga nikua au na release-taka kina vei iko that same power. Mo bula kina, bogi tale ga nikua au na restore-taka vei iko e dua na ka yali tiko, vakataki Patimio. Lesu tale mai vua na nona matarahi. Kalou ena sotavi iko ena bogi edaidai. Vanamata vua. Kalou sa vosa tiko vei iko na bogi edaidai. Sega tale ni dua na draki kamikamica. Nona loma ni bai ga na Kalou. Kaya o Pita, it is good for us to be here. Nomu na vakatulewa ena bogi edaidai. Sega ni dua e cata na vinaka. Na ka vinaka kece eda vaqara tiko ena nona loma ni bai na Kalou. Cauravou, goneyalewa, nomu veimataka vivinaka tiko ena nona loma ni bai na Kalou. Rogoca na qaqa ni sere. O na raica kina na lagilagi ni Kalou. Vinaka Jisu. Ke o kila ni nomu na itukutuku ena bogi edaidai, lako mai vei Jisu. Ko na vakaberabera. Lako mai. O yau kevaka au tiko eke, rau cici mai nikua. Because I need Jesus. Lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Come with the spirit of expectation. Namaka e dua na ka ena cakava na Kalou vei iko. Kua ni o madua. Tukuna o Paula niu sa sega ni maduataka na itukutuku kei Jisu, ni sa i koya oqo na kaukauwa ni Kalou. Ni o madua, o na sega ni o raica na kaukauwa ni Kalou. Vinaka Jisu. Ke o vakarorogo tiko mai valagi, Kalou ni veiyasana kece ga. Nomuni loma ni bai. laveti na Kalou. Lako mai, lako mai na wekaqu. O sega ni via kaya me daru lotu vata. Matalotu lewena qori na isoqosoqo lotu vinaka. Lako ga mai nona loma ni bai na Kalou. Lako mai vei Jisu, kua ni madua. Ke o tiko mai vale, rawa ni dua na bogi duatani duadua na bogi nikua. Ni o sa biuta na nomu vakatulewa, mo mai surrendertaka nomu bula vei Jisu. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka Jisu. Vinaka Turaga. Tauvimate cava e vauci iko tiko? Dredre cava e lako curumi tiko? Na vinaka cava vaqara? Tiko kece vei Jisu. Worship team, laga tale na sere ya. Au sureti kemuni na se tiko mai vale. Dua na turaga, tolu na marama, dau tauvimate ni suka. Sa dau vakila tiko mai ni sa tekivu kakana tiko mai na mate. Na bogi nikua mo dou na bula kina, kevaka dou sega ni lako mai, ni dou namaka ni sa na kacivi na nomudou bula. Tolu na cegu oca dou vakarorogo tiko na bogi edaidai. Dou lako mai vei Jisu. Mate ni suka, mate ni batabata, na mavoa ni qito. Ni lako mai. Na kena sega ni toso rawa na bisinisi. Bisinisi kece e tatao kece ga. Lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Kalou ena sotavi iko ena bogi nikua. Dua tale ga na miniti. Na noqu veisureti kemuni na wekaqu ni sa tiko rawa, sega ni dua vei kemuni ena lesu tale wale. Kalou ena sotavi kemuni kece ena bogi edaidai. Matalotu cava o lewena, Kalou ena sega ni vakalesui iko tale lala ena bogi edaidai. Nomuni lomani mai, au guta meu tiko ga. Jisu na nomuni Lako mai vei Jisu nikua. Nomuni. So na matavuvale e tarai kemuni tu ga na bilamila. Lako mai vei Jisu. Rua na turaga, dua na marama. Sa muawa tiko na mata. Lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Kalou ena dolava na katuba ni bula. Nomuni lomani mai, au guta meu tiko ga. Vinaka vakalevu, lako mai, lako mai vei Jisu. Jisu na nomuni sera. Vinaka Turaga. Domoni na domoni dina. Mo ni vosa ga mai. Vinaka vakalevu Turaga. Veivuke mai na vu ni bula. Kamikamica dina ga. Talei ni matamuni. So na cauravou, goneyalewa dauqito. So era sega ni dau qito cake mai vei iko, era sa rogo sara na nodra qito. Dua na curse muri kemudou tiko. Ko sega ni talave cake tiko kina na nomudou bula. Dua na turaga ni mataqali e vakarorogo tiko na bogi edaidai. Levu na ka o vakasaga baleta na nomu mataqali. Tu na ivurevure ni bula ni vinaka ni mataqali. A tatao kece ga. Lako ga mai vei Jisu. Koya na katuba e dolava, sega ni dua na tamata ena sogota. Laga tale ga vakadua na sere qoka. Nomuni lomani mai, au guta meu tiko ga. Lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Jisu na nomuni sera. Vinaka Turaga. Domoni ka domoni dina. Namaki tiko, namaki tiko. Mo ni vosa ga mai. Veivuke mai na vu ni bula. Kamikamica dina ga. Talei ni matamuni. Vinaka vakalevu. Keda kece eda tamata malumalumu. Eda tamata ivalavala ca. Roma 3:23, ni sa ivalavala ca na tamata kece ga. Da sega ni yacova rawa na ka e vakarokorokotaki kina na Kalou. We are all sinners. And we are running short of the glory of God. Na glory ni Kalou, tukuna tiko na Vosa Vakaibalebale, ni rogo na Kalou ni vunia na ka. The glory of God is to conceal a matter. Na loma ni gloria e tu kea na ka kece baleti iko na veisekodi. Ia na ivalavala ca qo sega ni o yaco rawa kina i kea. We are running short of that glory. Ia ni o lako mai na nona loma ni bai na Kalou, O Jisu qai tu cake ena vanua cavuka ya me semati iko to the glory, me qai tasova mai vei iko na ka e vakarautaka na Kalou. Kalou, na ka e vakarautaka vei iko e ka lelevu, ka vivinaka, e drodrova na nomu kawa. Aisea 59:1, 2. Sega ni lekaleka na liga ni Kalou me dau na veivakabulai. Se bibi na daligana me rogoca na noda masu. Na nomudou ivalavala ca ga sa tawasei kemudou mai vei au. Ya na ka e vakadomobula kina na ivalavala ca. Apakuki 1:13, e savasava na mata ni Kalou, sega ni raica rawa na ivalavala ca. Vakadomobula sara na Roma 6:23, ni sa isau ni valavala ca na mate. Ya na ka eda sureti kina meda lako mai na nona loma ni bai, baleta na loma ni bai ga ya eda na sereki kina. Nona yaco i na Patimeo, dua na yaloka ni matana vou. Marama turu dra balavu, mudu na idavedave ni dra. Turaga mai Pecisaita, colata na nona mocemoce ka lako. Bilioni e vuravura era vakadinadinataka ni dina ga na nona loma ni bai na Kalou. Talatala, o yau tamata malumalumu. Au dau tematebaki rawarawa. Dau vakacalakataki au na mataqu, noqu vakasama, na yaloqu. Keda kece eda tamata ivalavala ca. Nikua ga mo sa biuta na vakatulewa, mata kaya koya, daidai ga na siga ni bula, daidai na siga ni veivinakati. Vei kemuni na vakarorogo mai valagi, rogoca. Ke o nanuma tiko ni sega ni rogoca nomu masu na Kalou, na Kalou e rogoca tiko nomu masu. E qai vinakata o koya mo lomani koya. Tukuna o Jisu vei Konilio, Kalou sa rogoca tu nomu masu, sa vakananuma nomu veika ni loloma. Mo lade mai na loma, lomani koya, na lomani koya, tukuna o koya, kevaka dou lomani au, dou talairawarawa ki na noqu ivunau. Sega ni lomana na Kalou na nomu lai lotu, se o lewe ni matasere, se o dua na dauvunau, no. Ni o cakava na nona vosa. Mo bula ena nona loma ni bai. Vakarau meda na masu ni vakatutusa. Na masu ni vakatutusa qo eda dau cakava ena veisiga. Ko kaya, talatala, au dau masu vakatutusa ena veisiga. Sega ni dua na veisau, baleta iko vakatutusa tu ga ena tebe ni gusumu. Roma 10 tikina e 9 kei na 10. Ni o sa vakatusa mai na gusumu, vakadinata mai na vu ni yalomu ni a tucake tale mai na mate o Jisu, o na vakabulai. Me dua na masu ni vakatutusa me sa ka sara ga mai na vu ni yalomu. Vakamurimuri au na qaqa ni masu lekaleka oqo. Turaga Jisu, au vakadinadinataka niu tamata ivalavala ca. Au rogoca na nomuni vosa, sa yavalati au. Au sa vakaio meu lako mai vei kemuni ena nomuni loma ni bai. Mo ni sa mai noqu tui, meu muria na mawe ni yavamuni. Ni vosota kece noqu malumalumu, Turaga. Ni bokoca na noqu ivalavala ca. Na bogi edaidai, au sa na vakanamatataka na yaloqu ki vei kemuni. Vinaka vakalevu, Turaga, nomuni sa rogoca noqu masu. Au sa marau ni sa bokoci kece noqu cala. Sa volai na yacaqu na ivola ni bula. Au sa kaci, Apa Tamaqu. Sa noqu na bula tawamudu. Ena vuku i Jisu Karisito, na noqu Turaga, noqu iVakabula dina, dau loloma duadua ga. Emeni. Turaga, era sega ni lako mai vei au, era rogoca na domomuni. Era sega tale ga ni gadrevi au, era gadrevi kemuni. Ia o kemuni o ni a kaya, dou vakananumi au na noqu vosa, au na qai cakava. Au sa vakananumi kemuni ga na nomuni vosa. O ira kece era lako mai vei au, au na sega tale ni qai laivi ira me ra lako tu vakaluveniyali. Nikua, Turaga, era sa vakatamani, o ni sa tamadra, era sa luvemuni. O ni sa nodra ivakatawa, era sa sipi ni nomuni loma ni bai. O ni sa nodra Kalou, era sa nomuni tamata. Sa nomuni na nodra ivalu, sa nodra nomuni qaqa. Nomuni na nodra icolacola, sa nodra nomuni vakacegu. Au sa vunauca na yalo ni veimate kece ga e vauci ira. Baleta o ni a kaya, Turaga, na veika dou na sereka e vuravura, ena sereki mai lomalagi. Ka dou vauca e vuravura, na vauci mai lomalagi. Au sa vunauca na yalo ni mate, yalo ni dravudravua, yalo ni sega ni vakaio me toso voleka vei kemuni. Biuti ira na luve ni Kalou ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Tara na uludra na tauvimate kei na boto ni yavadra. Vakavinakataka na mona, na mata, na sui, na daliga. Ivi, na uto, na yate, na davuibuco, yate vuso, na veidrodraki ni dra, na veiviciko eso, na isema ni sui, na sui tu, Turaga, na qurulasawa, na dibi, na ilokiloki, na duru, na noqu Turaga, na sucu, na kato ni gone, na kuli, na noqu Kalou. Vakarusa the spirit of cancer. Vakarusa na mate ni uto, Turaga. Ni vakarusa na mate ni suka ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Mate ni milamila. Au sa tagutuva kece na curse muri ira tu mai ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Au sa sereka vei ira na bula, mo ni bula. Mo ni sereki. Mo ni vakalougatataki. Mo ni dolava vei kemuni na Kalou na veikatuba e sega ni dua na tamata ena sogota. Me vakarokorokotaki kina na yaca i Jisu, ni oni sa lako rawa mai na nona loma ni bai. Vinaka vakalevu nomuni rogoca na neimami masu. Me masu tiko na vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni. Eratou na qai vola yaca tiko mai na italatala. Volai na yacamu, so na ka tale au vinakata me na volai kece na tiki ni pepa ya. E rua tiko na ka e bibi kina na kena dau volai na yaca. Matai, ni sa datou masu ni vakatutusa nikua, na Kalou sa bokoca na noda ivalavala ca. Sa dro tani tale ga na yalo velavela koya e dau vakatotogani iko tiko. Ia o koya na dro ga ena vanua dravuisiga. Tiko na gauna na lesu tale mai, raica o koya na bula ni sa lala, tataviraki, kauta tale mai e vitu e ca vakalevu. Na inaki ni kena volai na yacamu, ke o wele o iko, keitou me keitou na masulaki iko tiko mai. Kena ikarua, e tiko na lesoni mo na tuberi kina me matua na nomu bula vakayalo. E va tiko na ivakatagedegede ni bula vakayalo. Qo sega ni ivakatagedegede ni bula vakayalo niu qase levu qo. Qo e dua ga na position, dua na post. Niu mate ga nikua, dua tale qase levu e vinaka cake mai vei au. Ia na level ni bula vakayalo e tiko, the four level of intimacy with God. Koya o gadrevi kina mo tuberi. Ni o gone lailai tiko vakayalo, o na sega ni kila tiko na wasea na ca kei na vinaka. Kila? Ira na gone lailai mada ga ko ra se qase, na ka kece era raica e kedra kakana. Benu kece era tomika i gusudra. Koya ena dau leqa kina ni tiko vakadua na noda bula vakayalo. Ni gauna e tubu kina me matua, o na qai raica na kamikamica ni lomana na Kalou. Ena inaki ni lesoni, e tiko na lesoni mo na tuberi kina. Sega ni o tuberi ya mo mai All Nations, sega. Au na raivotu e biuta vei au na Kalou me lala ga o eli. Mo lako tani mai eli o iko. Na digidigi ni matalotu lewena, vakatau vei iko. Ya na nomu. Na ka ga e gadrevi mo kua ni rusa, mo rawata na bula tawamudu. Vaka sa caka na vuli, vakaio, lako mai kina. O na vinaka nomu bula vakayalo. Dua tale na ka ni o sa lako qo e va na ka mo cakava. Matai, wilika vakalevu nomu iVola Tabu. Na vuravura qo e kena sega ni vakamalumalumutaka nomu itutu vakalotu, vakavanua, vakamatanitu. Tukuna tiko o Joni, oqo ga na kaukauwa dou na rawa i vuravura kina, nomudou vakabauta. This is the victory that we can overcome the world, it is of faith. And faith comes by hearing by the word. Na gauna e lailai kina nomu wili Vola Tabu, e lailai nomu vakabauta. Ni lailai nomu vakabauta, na tevoro ena vakalolomataki iko. Kena ikarua, masu vakalevu. Ni o masu, levu na masu e rere o Setani. Kaya o Jisu mai Kecisemani, masu me kakua ni mudu, kakua ni rawai kemudou na vere. Veisautaka na tiki ni Vola Tabu ya. Mudu na masu, sa na rawai iko na vere. Qo e rua na matetaka sa tara tiko na lotu vaKarisito e Viti, e vuravura edaidai. Na malumalumu ni wili Vola Tabu kei na lailai ni masu. Kena ikatolu ya. Na kena ikarua ya. Kena ikatolu, kua ni cakava tale e dua na ka ca. Na Kalou sa bokoca na nomu ivalavala ca. Maroroya na savasava ya. O na raica na Kalou ena cakava na ka lelevu ena nomu bula. Ni lade ga na savasava ni Kalou o Pita me cakava na vosa ni Kalou, katoa na qoli. Lade ga na vosa ni Kalou, na savasava ni Kalou, baleta na Joni 15:3, dou na qai samaki na vu ni vosa. Na savasava, sega ni vakatau na isulu tokara, tokara vulavula, se damudamu, ena vakatau mai na noda bula na vosa ni Kalou. Maroroya na savasava ni Kalou, kua ni cakava tale e dua na ka ca. Kena ikava, lako sara i lotu. Kakua ni dau tabutabu lotu. Keitou sota vata iratou na matasere ni Yasawa i Ata. A wili tiko beka kina o Naisilisili. Ira na matasere ni Sunday school. Au na ga me ra lako sara mai ko dra kauti ira tiko yani, turaga ni Yaqeta. Na loma ni waqa, ia ra daru taba vata mada. Io, mai. Au na liuliu ni Sunday school ka, Yasawa i Ata. Keimami lako tiko qo me keimami lai lagasere na koya ni Feredi. A lako tiko vakatolu na waqa keimami lako kina. Sau levu toka, au qai kaya vei koya, sega ni dau sau lailai na ka vinaka. Na ka vinaka ena sau levu ga. Vinakata dua na waqa vinaka, namaka na sau levu. Vinakata dua na vale vinaka, namaka na sau levu. Vinakata tale ga me vinaka nomu veiwekani vata kei na Kalou, e ka sau levu. You must sacrifice yourself. You must commit yourself. Ena rawa ni qai kune kina na vinaka. Da lotu vakavinaka, o Jisu sa voleka tiko ni lesu mai. Vakarau dua na masu, ni vakarau lako na masu oqo, ko matai, laveta cake na liga matau. Baleta na liga matau, na yasana tiko kina na Kalou. The right side of the Father. Dabe tiko kina o Jisu. Ko na nona dabe tiko kea, ko e intercede tiko. Ni o qai masu ga, Turaga, au via bula, o Jisu sa na tukuna vua na Tamana, au sa mate oti na qaqa ni masu ya. ni vakabulai koya. Ya qo laveta kina na ligamu matau. Ni sa laveta na ligamu matau, boba na matamu, tukuna vua na Kalou e tolu na ka sara ga o sega ni rawa ni cakava. Ena cakava vei iko na Kalou ena bogi ni siga edaidai. Ka sara ga o sega ni rawa ni cakava. Turaga, me dua na noqu waqa levu, me dua na noqu vale, dua na noqu bisinisi. Turaga, o yau meu lako i valagi. Au meu rawata na pepa, kemuni na tu mai valagi. Tukuna vua dua na ka, ko tukuna o Jisu vei Patimeo, tukuna mai na cava. Qo da sa yaco mai na nona loma ni bai qo. Tell me what you want me to do for you. E? Laveta cake na liga matau. Boba na matamu. Cavuta sara ni bera niu masu. Tukuna o Jisu, keirau lewe rua, rau lomavata ni rau kerea e dua na ka, na Kalou ena cakava. Ko na ka sara ga o cavuta qori, au sa na tu e yasamu. Daru na lomavata, me na cakava na Kalou. Cavuta e tolu na ka. Vinaka vakalevu Turaga, au boletaki kemuni tiko edaidai. Baleta ni a kaya, kevaka e dua e veivosa doudou, me vosa doudou ga ena yacamuni. Au boletaki kemuni kei na yacamuni, ni o ni wale dina ni leqa, ni wai ni mate dina, ni sau ni taro kece ga. Tolu na ka era sa cavuta na luvemuni. Me vaka o ni a kaya vei Patimeo, tukuna mai na cava meu cakava. Era sa tukuna vei kemuni, Turaga, ni cakava mo ni vakarokorokotaki kina. Me ra tukuni yalotaka kina ni se bera ni veisau na nomuni loma ni bai kei na mana ni yacamuni. Me ra tukuni yalotaka ni dina na ka lelevu kece o ni vakarautaka e nodra. Era sega ni buina e rau ludra, era sega ni tiko i ra, era na tiko i cake. Me vaka nomuni laveti Tevita mai na loma ni bai ni sipi, me tui Isireli, Josefa mai na valeniveivesu, me kovana i Ijipita, o Esiteri mai na loma ni bai ni bobula, me ra nadi ena matanitu ya, ena kaukauwa ya o ni cakava vei ira na luvemuni ena bogi edaidai, ira na vakarorogo mai valagi, me ra ciqoma na ka era cavuta, me vakarokorokotaki kina na yacamuni. Ni vakalougatataki ira me ra idewadewa ni veivakalougatataki. Ni laveti ira me ra idewadewa ni nomuni veilaveti. Mo ni vakarokorokotaki kina na Kalou. Masu ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni. Au raica na iserau ni Kalou. Na gauna au masu tiko kina, sega ni dua e calati koya. Io, sa na lako na bogi nikua. Lai vakayagataka tale mada e 5 na miniti. Wilika dua na nona vosa. Masu. Vosota vakalailai na wawale. Na raica ni mataka sa na tekivu tatadolodolo mai na veikatuba e sogota tu na tevoro ki na nomu bula. Veisureti tale mai ni mataka. Mataka sa na bogi tiko ni, it's a miracle night. Kauta mai dua na ka e sega ni rawa me rawa ni saravi kina na Kalou. Tovolea mo kauta mai dua na yalo. Ni o vakalesuya e dua na yalo, e reki na Kalou mai lomalagi. Ni sa vakavuna na reki ni Kalou, na Kalou na cakava tale ga dua na ka mo na reki kina. Dua na yalo. Vanua nomu cakacaka, nomu koro, koya toka e yasa ni nomu vale, se dua o qiri vua. Ira ra lako tu ga mai, ko tu mai Yaqeta, ra lako mai na waqa e lako tu ga. Mataka na Kalou sa na vakavinakataka na draki, me rawa ni totolo kina na veilakoyaki, ni lako sureta mai e dua ni mataka. Tou cuva sobu mai na masu, keimami sa vakavinavinakataki kemuni Turaga. Nomuni vakarautaka na draki kei na bula ena bogi edaidai. Keimami kila ni ni lomani keimami dina. Ni sega ni vinakata me keimami rusa. Ni sega ni vinakata me keimami calata na ka o ni vakarautaka me baleti keimami. Ni a vakayarayarataki keimami mai kina na bogi edaidai. Vei ira na vakarorogo tu mai valagi, na veiyasai vuravura, veiyasai Viti tale eso. Era na lesu tale ka toka kece na matamuni edaidai. Vakalougatataka na itikotiko vakaturaga e dalu tiko e Cama. Vakalougatataka tiko na nodra bula ni veiliutaki, na nodra vuvale vakaturaga kei na veimatavuvale kece ena loma ni koro vinaka oqo. Ni vakalougatataka na veimatalotu kece vaKarisito. Ko ni veiredi ni lotu Wesele sa tekivu tiko na noa. Vinaka vakalevu na levu na ka vinaka e basika kina. Ko ni veiredi ni Assemblies of God ena lako tale tiko ga na vula oqo. Ni vakavu vakasama na Kalou na veika me kune kina na vinaka. Veimatalotu kece, vakaveilomani-taki keimami. Vakalougatataka tiko na nomuni tamata Don. Vinaka vakalevu na yalo vinaka mai ciqomi au tiko kina kei keitou na nomuni tamata. Ni vakalougatataka na veimatavuvale era mai maroroi tiko kina na nomuni tamata. Kei ira kece era ogaoga ena vuku ni veivakalotutaki sa vakayacori tiko oqo. Kemuni ni a kaya ni dua na bilo wai ena drau na kena isau. Vakalougatataka nodra bula, nodra ivurevure ni bula, nodra kawa kei na nodra veimataka. Ira na via vakarorogo tu mai na veiyasai vuravura, veiyasai Viti. Turaga, ni tukuna vei ira ni oni sa na tekivu sotavi ira na bogi edaidai. Vinaka vakalevu sara nomuni rogoca neimami masu. Vakalougatataka nodratou bula na praise and worship team, nodra bula na youth, nodra bula na meke tiko ena bogi edaidai, ira na Jai ka ratou na mai Tavewa, era sega ni maduataki kemuni. Ni vakadinadinataka vei iratou, Turaga, ni na sega tale ga ni maduataki iratou ena mata i Tamamuni mai lomalagi. Vinaka vakalevu sara ni lai suka vata kei keimami ena bogi edaidai, ni lai moce vata kei keimami, Turaga. Tadra cake tu na tadra vakayalo, raivotu vakalomalagi. Ni vakayadrati keimami bula kece ni mataka. Me keimami na qaravi kemuni taumada, bera ni qaravi na itavi. Mataka tale ga sa tekivu kina na tuku ni yalo, Turaga. Ena vakacerecerei kina na yacamuni. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Keimami sa kerea saka nomuni loloma. Loloma i Jisu na Luvemuni, neimami Tui, na neimami Turaga. Kei na veivakacegui ni Yalomuni na Kalou na Yalo Tabu, me neimami nikua, ni mataka kei na veigauna kece ga me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Veisureti mai ni mataka, vei kemuni mai valagi, qirita tale e dua tu nomu itokani. Mataka ena dua na bogi, ena dua tani duadua mai na veibogi kece ga. Baleta na Kalou e vo tiko ga ena veimataka kece ga. Ni kakua ni lako, volai kece mada na yacamuni. Ratou na italatala, laveta na ligamudou kemudou na italatala, dou tiko vei kemudou na pepa. Sa raica ga na liga, toso sara kina, volai na yacamu. Vakalougatataki kemuni na Kalou ena bogi edaidai. Ratou na lagasere tiko na worship team. Ni me yacova ni sa oti na vola yaca. Vinaka vakalevu. Na vakalougatataka tiko na Turaga na soko ena bogi edaidai, na veikorokoro ni a vodo waqa mai kina. Vinaka vakalevu.